tadi. Cakap. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmus sholihat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Hadirin para pecinta ilmu yang Allah Subhanahu wa taala muliakan. Di awal kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, Rabb alam semesta, yang mana alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah, dari sekian jamaah masjid Darul Muhajirin yang tidak terhitung, subhanallah, Bapak Ibu adalah orang-orang pilihan Allah. Nutu kabawa kusakabah-kabah, tetap istiqomah, selalu ada bersama panggilan Allah Subhanahu wa taala di dalam menyatukan rasa, berkomitmen menjadi hamba terbaik di hadapan Allah Subhanahu wa taala demi menggapai keridhoannya melalui semangat di dalam mencari ilmu, dan mudah-mudahan ini bagian dari bentuk pengabdian kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala yang kelak kita sekalian mendapatkan surganya Allah. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Tak lupa rahmat keselamatan sampai pada baginda yang mulia, Rasul tercinta, manusia termulia, Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Jika seandainya beliau masih hadir di tengah-tengah kita di akhir zaman ini, tentunya ada kebanggaan tersendiri. Kenapa demikian? Karena di akhir zaman ini yang sangat-sangat beliau khawatirkan itu bukan kefakiran. Dalam satu riwayat yang sahih bahwa beliau sallallahu alaihi wasallam berbicara di hadapan para sahabat ketika itu. Ada pesan yang menarik. Kata beliau alaihi salatu wassalam, aku tidak mengkhawatirkan kalau seandainya umatku itu fakir, walakin akhsha alaikum antubsata lakumud dunya. Yang sangat aku khawatirkan itu ketika dunia dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk umat-umat akhir zaman. Karawas ke orang punten ai urusan beuteung maupun di urusan tanah.
kaitan dengan kekayaan, kaitan dengan jabatan, kaitan dengan posisi, status sosial dan seterusnya, maka tidak sedikit kemudian berani untuk meninggalkan komitmennya sebagai seorang hamba di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Naon buktosna palebah di WA aku urang ece bade pengawasan, aduh hampura erek aya makan bersama. Eleh pengawasan ku makan bersama. Akang hayu ngemutan ieu teh bade aya tablik akbar Allah siah kumaha cenah bentrok sareng ngahargaan awak ku goes teh touring teh, padahal ngahargaan hate jauh lebih utama ketimbang memperhatikan jasad. Demi Allah Bapak Ibu, yang jiwa saya di genggaman Allah Subhanahu wa taala, ketika kita Allah uji dengan sakit jasad, betapa banyak orang yang peduli kepada kita. Laras teh cek, bu laras teh pami aya jamaah ibu-ibu teu damang kitan-kitan dilalongok teh. Ih subhanallah nya anu nyanak nasi padang laresnya bubuahan gitu darawok nu teu damangna teh nya kitu nu nyanak susu mapar saya sanes kanten cik abdi bae naras upami aya jamaah nu gaduh panyawat hate dilongok atawa napi di baeudan tuh geuningan. Ini menjadi satu bukti ketika katakanlah kita itu merasakan sakit jasad, maka orang-orang sekitar kita akan peduli. Tapi sayang, 1000 kali sayang, ketika yang sakitnya adalah hati, dalam tanda kutip hatinya bermasalah, maka kemudian orang menjauh. Tidak ada yang ingin berdampingan dengannya. Ece cenah ka mana cek kokom teuing gandeng ulah nanyakeun si eta mah teu baleg. Sangeunana we nyarios teh naon margina, tidak ada kedamaian dan ketenangan berdampingan dengan orang-orang yang memiliki penyakit hati. Bapak Ibu hadirin jamaah Darul Muhajir yang saya cintai karena Allah Subhanahu wa taala. Tak lupa rahmat keselamatan sampai pada baginda yang mulia Rasul tercinta Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kita hadir di pagi menjelang siang ini pastikan dalam frekuensi yang sama. Apa Ustaz frekuensi yang samanya? Katinggal tina uleman ieu teh pangaosan teh dalam rangka naon Bapak Ibu? Dalam rangka apa Bapak Ibu? Masya Allah. Bulan suci Ramadan. Judulnya menyambut. Ieu teh emutaneun salasna. Margi biasana sambut menyambut itu pada perkara yang istimewa yang akan datang dan ditunggu. Terus Bapak Ibunya. Sambutan kedatangan bupati. Waduh. Biasanya persiapan teh biasanya ya Pak Camat pada kasumpingan Pak Bupati persiapannya cekap teu samingon. Tuh sababaraha sasi kapangkar. Bade sumping ya Bapak Jokowi untuk membagi-bagikan sertifikat tanah gratis ke Kabupaten Bandung. Cekap persiapannya samingon. Bapak Ibu, jangan ada dusta di antara kita pagi hari ini. Ramadan yang secara insya Allah nanti kita bicarakan bersama. Lebih dari 18 keistimewaan Sahrul Ramadan yang kemudian dasarnya pasti kita akan rasakan. Karena ini merupakan janji Allah Subhanahu wa taala, tidak sedikit orang itu biasa-biasa ketika Ramadan akan datang. Doa ya sapertos ibu sareng bapak dina dinten ayeuna. Janten bapak dan ibu yang hadir di pagi menjelang siang ini adalah orang-orang yang luar biasa. Karena biasa di luar, ya.
terkait datang Ramadan bararenten katinga aku abdi pamenteuna teh aya nu bingung, aya nu bingung, aya itu nu bingung. Masya Allah. Ada juga yang subhanallah menampakkan syauqan amiqan li huduri sahri Ramadan ma'a qalbin salimin. Ada juga suasana jamaah Darul Muhajir yang akan datangnya Ramadan itu subhanallah rindu sangat. Betapa rindu datangnya Ramadan. Halo Bu, rindu tidak datangnya Ramadan? Serindu apa Ibu dengan datangnya Ramadan? Serindu aku padamu. Nah, aduh, Gusti. Masya Allah. Kinten-kinten upami nyarios rindu, berbicara rindu berarti berbicara rasa. Laras Bu. Berbicara rasa berarti berbicara hati. Mohon izin. Dari sini dulu kita bicara sebelum nanti bicara dalaman Ramadan. Berbicara hati berarti berbicara yang tidak terlihat tapi terasa. Berbicara hati berarti berbicara ahwalul qalbi wahayatul qalbi likudumi sahri Ramadan. Bagaimana keadaan hati ketika menyambut datangnya bulan berkah yaitu bulan Ramadan. Cik abdi bainaros antawis bingah sarang biasa-biasa kinten-kinten Bapak Ibu ayah di posisi mana? Wih subhanallah aslina aja upami bingah kinten-kinten pamente kumaha tuh Pak Haji ongko nyebat bingah tapi baut pan bingung simkuring ongko bingah bari tungkul semua baut bingah jangan ada dosa di antara kita. Wajah ibu dan bapak tidak bisa kemudian menyembunyikan perasaan. Manggalah kucer arawaskeun pami nuju sugema kacara oge da sagala oge punten ditawiskeun leres teh. Aduh benten. Punten ya, kupingkeun ya terdakwa kupingkeun. Bapak upami dipikarido punten ku si ibu saya ditawiskeun. Aduh, suami aku mau datang ini pulang kerja karena ridho disiapkan segala rutina asli ya kan, mangga sangu mejikom tos hanet, aduh mantap biasa sayur rodeh karesep tos aya patarema teh geuning jeung asin sepat, aduh ya mesti omongan ya sayur rodeh asin sepat kalau dibayangkan sih bentar ya ditaros teh ku budak mama kenapa mama masak sore-sore biasa juga tara ayahmu sebentar lagi pulang kerja udah biasa ge mama maka pangan cenah jam sakit TikTok kang nah ayeuna mah kejeng masak ya mama teh bunga karena apa karena ayahmu subhanallah ayeuna mah geus hideng pulang anting wae ka masjid waduh aya nu kitu carana aya sip sambut oleh ibu kenapa karena suami ada perubahan secara spiritual. Maka sambutan yang kita lakukan itu karena berangkat dari kebahagiaan. Kebahagiaan akan sesuatu yang kita rasakan. Maka bagaimana kemudian Ramadan yang kita tidak kenal tiba-tiba kita sambut. Mode kieu. Aya hiji desa, aduh ada mal baliho segala macamnya. Wah, gitu. Mangga pernak-pernik segala macam ditaros kades lain Pak Kades aya naon itu biasa rame asup kagang ieu teh rek aya tamu ti mana saha kalau badinya macan ulah ka saya nanya ka sekdes teuing saha teuing ti mana ngan pedah dititah ku pacamat kudu dihias ieu gang teh kira-kira abdi naros sambutan yang dilakukan total dan maksimalnya seseorang menyambut itu berbanding lurus dengan seberapa kenal dia dengan siapa tamu yang akan datang. Laras Bu, Pak Laras Pak. Pami akang bade kasupingan tamu nu kenal, bari menjanjikan, lain rek nginjem duit, lain.
tapi menjanjikan akan memberikan kebaikan. Kira-kira ada persiapan tidak menyambutnya? Subhanallah. Ece waktu sarita badai kasumpingan calon besan, asik ya. Disambut ke ece. Persiapan tuh karpet dibersihan, opak ranginang diseogikan. Ajib, mantap. Kenapa ada sambutan? Karena kenal. Secara orang ini subhanallah akan menjadi keluarga, akan menghantarkan kebaikan melalui putrinya yang akan menikah dengan putra kita. Bari bihung eta teh. Ejeng tengah jamin leres teh Bu. Sambutannya luar biasa di rumah makan rek nyambut besan. Ari pek kawin tadi kawinkeun umur rumah tangga nanti seumur tuh gitu benten itu tukang jagung marah rapat. Tepati benar rumah tangga nanti kur 4 bulan ge hanteu geus cerai, tapi sambutan luar biasa. Pertanyaannya, Bapak Ibu, halo, Ramadan pertama. Silahkan Bapak Ibu cari. Bulan mana dari 12 bulan milik Allah yang siangnya ampunan, malamnya ampunan. Setiap sahur Bapak Ibu mendapatkan doa salawat para malaikat. Setiap malam Allah Subhanahu wa Ta'ala bebaskan para penghuni neraka. Setiap hari Allah Subhanahu wa Ta'ala kabulkan permohonan-permohonan. Setiap saat Allah buka pintu surga. Setiap saat di bulan Ramadan Allah tutup pintu-pintu neraka. Allah borogod syaiton dan kroni-kroninya. Silahkan Bapak Ibu cari dari 12 bulan ini, di bulan apa Bapak Ibu akan dapatkan itu semua. Tidak akan ditemukan illa fi sahri Ramadan. Kartas ya, Pak Hartos. Jantan Ramadan teh sanes bulan biasa. Bentar, lah tidinya heula tuh. Urang teh aya chemistry teh geuninnya kacaroge ibu bareto ieu mah. Pami abdi naros geuninnya ibu teh bogoh kunaon kacaroge teh kan rupi-rupi. Aya anu bogoh ku pesaknanya. Aya nu kitu. Benten. Maka sekali lagi, bagaimana tamu itu akan kemudian berbanding lurus dengan seberapa mantap perlakuan kita terhadap tamu itu. Dan perlakuan kita pada tamu itu sangat ditentukan seberapa kenal kita dengan tamu yang akan datang, yaitu bulan Ramadan. Halo, karena ece ka Ramadan kenal, alhamdulillah. Iraha kenalan anak di mana ece kenalan anak dina Al-Quran. Ajib, barakallahu fiik. Mari kita kenalan dengan Ramadan. Tos wias ustad atuh cenah ting puluhan kali, ting sabaraha puluh kali atuh cenah akang tepan Ramadan teh nya wias nu atos matos. Karena begini Bapak Ibu mohon izin, ada juga yang sangat rugi di Ramadan yang kata beliau sallallahu alaihi wasallam ya, ragima anfu rajulin adraka Ramadan fansalaha falam yughfarlah. Betapa rugi jamaah Masjid Darul Muhajir yang masuk di Ramadan, melakukan aktivitas Ramadan pergi, tidak berbuah ampunan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinten-kinten ruga atau jaminu ya? Cilaka ada. Cilaka 20 kan. 12 maka pumbur betul. Zaman abdi SD. Enak cilaka 20. Betapa rugi yang hari-harinya hadir di Ramadan, tapi Ramadan pergi, kita masuk bulan Syawal tidak berbekas ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh sebab itu sekali lagi di poin yang pertama, mari kita kenalan dulu dengan Ramadan. Masya Allah ya. Aisyah maupun atas saudara tahun minang unggah tahun puasa. Persoalannya kita kenal tidak dengan Ramadan. Das sawareh mah masih kene punten. Wawuh naon cek bahasa kolot mah. Wawuh. Aduh, saha mundingna, saha eceuna. Wawuh munding sur.
Maka oleh sebab itu kita kenalan dulu. Karena tak kenal maka ta'aruf, tak sayang. Pantas itunya loba kenalan aja yang tukang sayur teh cuma tidak. Yuk kita ta'aruf dengan Ramadan. Allah Subhanahu wa taala menempatkan bulan Ramadan ini khusus, betul. Silakan Bapak Ibu cari di Al-Qur'an seluruhnya. Yang khusus Allah Subhanahu wa taala menceritakan satu bulan istimewa yang panjang lebar luar biasa, hanya bulan Ramadan. Sampai kemudian bahasa cinta dari Allah, ya ayyuhalladzina amanu, ini ayat prima bulan Ramadan ini yang tadi oleh Qori dibacakan. Wahai orang-orang yang beriman. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Cik abdi naros. Cek karaos teu diangkir ku Allah. Akang ngaraos dipanggil teu ku Allah ku ayat eta. Sakai deui. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman cek Allah. Kumaha walaranana? Ece pame diangkir ku caroge dipanggil gini, mama kumaha walaranana? Euy, gitu mah. Banyak gitu ari ece. Kah, bapana aya naon? Akang ke si ibu, bapak-bapak bulan. Ya Allah nu manggil. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Kumaha walaranana? Cenah gitu. Padahal yang memanggil zat yang maha mulia, bentar, memanggil orang-orang yang dimuliakan, karena ada pesan cinta dari Allah, kalimatnya yaitu berupa saum. Untuk kemudian tadi tujuan interaksionalnya, puncaknya, goyahnya, supaya tararak wah, lain tak di babak, bentar, ya. Itu tujuan intinya. Maka kalimatnya kutiba alaikumusiyam. Allah Subhanahu wa taala telah wajibkan untuk kalian berpuasa. Dan puasa itu tidak hanya untuk kalian. Orang-orang sebelum kalian pun Allah Subhanahu wa taala telah fardukan terkait dengan saum. Itu ada maksudnya. Supaya apa? La'allakum tattaqun. Oh, jadi Allah miwarang saum teh bedan bukan supaya kita tidak makan, tidak minum, raripuh, hararaus, lalapar, rempong, sanes. Tapi tujuan yang utamanya untuk menghantarkan kita masuk kategori titel yang luar biasa, yaitu orang-orang yang bertakwa. Untuk sampai pada ketakwaan, Allah Subhanahu wa taala ospek dulu. Di antaranya dengan melakukan saum di bulan Ramadan. Itu poin yang pertama. Jadi Ramadan itu sahrut tarbiyatil ibadi li taqwallah. Kata Imam Ibnu Qudamah Al-Maqdisi. Ramadan itu bulan pendidikannya hamba-hamba pilihan Allah untuk mendapatkan gelar takwa. Halo, araya kene, ece sarakola, SD-nya SMP, cekap sekolah SMP, mereka SMP ke SMA. Setiap naik jenjang ada ujian tidak? Subhanallah. Ku urang pokoknya dilalui ya SD, SMP, wah terus sampai S3 ya. Stroke, stres, sakarat, coba ya. Saking lieur eta pendidikan, aduh lieur. Nggak gantung manuk air nantinya gitu di Cimahi gini harita. Mahasiswa. Setiap jenjang ada proses. Dan waktu itu kita dalam proses belajar, berangkat pagi, pulang siang, pulang sore, dijalani tidak? Dijalani. Aya PR, dia sian tuh. Dia sian. Ulangan sia cenah isuk, sok sanajan rewas. Diikuti. Ya.
bahkan ada pertemuan orang tua Allah itu ini dan seterusnya. Seabad proses kita jalani dengan maksimal, total serius leres, yang kemudian ujung-ujungnya mendapatkan nilai subhanallah. Punten diangkir kuali kelas, ya naik di podium urang baretoka juara pertama. Waduh, luar biasa ya, dari murid yang hanya 2. Luar biasa. Punten ya, ada yang ngajeng sepuh mah gerage ya. Karena sila. Nah, proses pendidikan itu tidak ubah bedanya dengan tarbiyah Allah di Ramadan. Jadi kalau kemudian berat, aduh mayunan Ramadan aing kudu puasa, cek si aja kudu masak janari, alah Gusti langkung keur meujeuna genah sare jam sakitu, aing kudu hudang palebah maghrib, alah maka jeung kudu masak segala macam. Hilangkan itu semua. Kenapa? Karena Ramadan sahrut tarbiyah, ini adalah bulan pendidikan. Allah mendidik kita di madrasah Ramadan dalam 1 bulan ya penuh, dididik untuk sampai mendapatkan titel seorang yang takwa, la'allakum tattaqun. Oh, berarti pamit itu bager ke Allah masihan Ramadan ka urang. Bager teu Kang? Cek ari Allah nyiksa nyumpingkeun kedah urang saum Ramadan teh nyiksa sanes. Oh, sanes. Berarti ieu teh kade deui Allah. Kalau suasana kebatinannya dibangun di atas itu, genaheun aslina tah puasa teh gerasa. Betal. Palebah kurubu jam 10 jam 11 berang. Gusti. Ditampi ku abdi bari ret kana bala-bala urut sahur kitu. Ditampi. Palebah jam 1, aduh Gusti meuni haus. Bari cileung kana kolak teh sesa tadi sejarahri, aduh. Nepi kaetan ningali cucung siapa masuk ke hati Allah Gusti. Ditampi mesti beratnya Ramadan. Ramadan pun ten abot Bapak Ibu. Berat untuk orang-orang yang tadi tidak memiliki rasa dengan Ramadan. Semakin kita mengenal Ramadan ya, semakin kita tersambung chemistry-nya dengan Ramadan, maka hari-harinya semakin nikmat. Subhanallah. Nah, baru dak ngorama geura tinggal ya. Kunaon aprak-aprakan ngabuburit ceuk. Eta teh saking sedil, saking mumul puasa tah si sabroi teh tuman atuh da. Da si eta mah datang ka imah tangan molor hungkul. Udang teh molor jam 1 cokot kunci motor. Mama pinjem motor. Ya awasan jangan lama-lama, sebentar mama tarik balanja yang ke buka. Jeos teh ulin balik-balik 5 menit sama meh adan. Pan teu omongan aja. Malotot ta inungna teh. Ai maneh ti mana ngabuburit. Mus-mus ngabuburit. Ngabuburit pagawean. Padahal dari mana istilah ngabuburit tidak ada. Ini untuk orang-orang yang resah datang Ramadan itu. Tidak mau merasakan tadi ya, lapar, haus, suasana yang lelah, capek di siang hari. Yang padahal semakin merasakan masakoh di Ramadan, Bapak Ibu, maka semakin besar pahala saum kita yang Allah berikan kepada kita. Lain 5 bulan puasa dengan molor jeung molor pagawean. Lain cenah mama Ramadan aya masa genah. Genah naon bapana? Masa genah sare. Gusti. Da bapa mah lain di Ramadan ge resep sare atuh. Komo keur puasa. Da eta palebah poe Minggu harita genapan teu gawe teu dinas. Lap teh beres subuh teh sare, Gusti nu agung. Meuni siga bangke hese diudangkeun. Udang-udang teh satengah genep. Gebrus teh kacai atuh salat teh dirapealkeun lohor asar ya geus beres dibuka mama siapa yang meuni genah cenah puasa teh karasa berdua sia cenah da maneh masa we rek karasa kumaha ari bobo wae. Kenapa demikian tadi? Karena belum kenal dengan Ramadan. Bentar Masya Allah duit ka tabu sabaraha mereka. Aduh Masya Allah malamil simburing paling duit beres lah ya.
tadi ngarewas di tabu 11 kurang maksimalkan betul ya. Jadi sekali lagi indahnya Ramadan, berkahnya Ramadan akan dirasakan pertama oleh orang yang kenal. Maka oleh sebab itu kita kenalan dulu dengan Ramadan ya. Perkenalan pertama kita tahu bahwa Ramadan itu adalah bulan yang merupakan tarbiyah, madrasahnya orang-orang yang beriman untuk mendapatkan detail takwa. Itu yang pertama. Atau yang kedua, ternyata Ramadan Bapak Ibu, kalau boleh saya jujur ya, ini khusus saya sampaikan untuk Bapak Ibu, sebetulnya rahasia ya, tapi bejaan baturnya. Ternyata Ramadan itu, kalau Bapak Ibu menyadari bahwa perjalanan kehidupan itu sungguh luar biasa ya. Masa lalu yang Masya Allah pokoknya setiasa disebabkan pelanggaran-pelanggaran, dosa-dosa nuju anom kapungkur dari nama anom kene gusti asal loba dosa. Ternyata hadirnya Ramadan sangat dirindukan. Kenapa? Karena Ramadan adalah bulan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Kita hantarkan riwayatnya. Kata beliau sallallahu alaihi wasallam, "Man shoma Ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Siapa orang yang saum di bulan Ramadan dengan penuh keimanan, yakinan biwa'dillah, kata para ulama, yakin akan janji Allah, wahtisaban, rojaan lisawabih, berharap pahala haji bentar di Allah ya, imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, maka Allah akan ampuni dosa-dosa yang telah lalu. Yang menarik Bu, punten sekedap ya, pasukan sirum punten sekedap pasukan sirum gitu di sisi bari tuh jadi gugahnya lari ganggu acara punten ya. Yang menarik, silakan Bapak Ibu cek riwayat itu, berapa tahun dosa ke belakang yang Allah ampuni, tidak ada batas. Ini yang luar biasa. Patokana cek Rasul, Allah akan ampuni dosa-dosa yang telah lalu, entah 1, 2, 5, 40, 50 tahun, kita tidak tahu. Yang jelas Allah akan ampuni dosa-dosa kita yang lalu. Katakanlah ibu usia 60 tahun potong 15 atau tapi 12 tahun usia balik, sisa berapa? 48 tahun. Selama 48 tahun tidak ada amalan yang pede disodorkan di hadapan Allah. Hari-harinya penuh dengan kemaksiatan. Jeung tatangga resep paraseha. Jeung dulur tepati akur. Karena hutang SMA mayar. Resepna ngobrolkeun, aduh komplitnya luar biasa. Ketika disadari persoalan jelek itu, maka boleh jadi subhanallah hadirnya Ramadan. Kenapa dirindukan? Karena boleh jadi Allah ampuni dosa-dosa kita yang telah lalu dan tidak ada batas, entah 2, 3, 40, 50 tahun ke belakang. Maka untuk para pendosa seperti kita, mohon izin, ini Ramadan sangat dirindukan. Bahkan dikuatkan dengan riwayat yang lain, al-jumu'atu ilal jumu'ati wa Ramadan ila Ramadan mukaffirat, kata Rasul. Jumat penak di sareng Jumat, Ramadan penak di sareng Ramadan ya. Salat 5 waktu bahkan di awal riwayat itu seluruhnya akan mengampuni dosa ketika kita meninggalkan dosa-dosa besar. Sehingga poinnya, Ramadan akan meluluh lantahkan dosa-dosa kecil kita. Tidak peduli, tidak Allah pedulikan seberapa lama dosa kecil itu kita lakukan. Subhanallah. Aduh, Gusti Ragu. Demikian ECT seep Ramadan lebet tanggal di bulan Syawal teh seperti seorang bayi yang terlahir dari rahim ibunya. Celik putih,
deh aing kalau bedanya Balumbang Timur jalan gede sasapuan tegenek teu maleukeut pokona mah betah bulan Syawal lain di mah bunga bulan Syawal teh dah cenah bunga bulan Syawal alhamdulillah cicikal kamari cenah ngamplop 1 juta anu bungsu pada kamari cenah karek diterima gawe cenah transfer cenah ka eceu teh atuh ieu mah sebenarnya ngechat gitu bapak budak cenah kabeh deui cenah mobil nu anyar jadi eceu teh bunga ceuk punten eta mah bingah biasa demi Allah yang jiwa saya di genggaman Allah Subhanahu wa taala as-sa'adatu biyadillah kebahagiaan itu di tangan Allah wala tunaluha illa bi taatillah tidak bisa kita menggapai kebahagiaan itu kecuali dengan taat kepada Allah Subhanahu wa taala jadi hakikatnya kabingah orang-orang yang beriman itu ketika Allah mudahkan untuk beribadah subhanallah punten kita jami-jami beunghar unggul kita sadayana amin ya punten dia nya tapi lagi cepna itu ya subhanallah jami-jami bingah unggul itu saya jalami-jami nyonong itu saya lagi gitu jami nyonongnya di bumi gitu ngadenten teh kedah ageung mana hari Bapak Ibu ketika Allah mudahkan kita untuk totalitas menghambakan diri di hadapan Allah inilah puncak kebahagiaan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nu sumping ayeuna secara ku abdi katingal tiasa ka eta. Tapi riweuh dari Allah, pahala dari Allah mungkin tidak bisa kita hitung. Saking banyaknya pahala yang Allah berikan untuk Bapak Ibu yang hadir di waktu yang sangat-sangat ya kita berat untuk hadir. Pan geunahna membeureunnya poe Ahad teh ada bercengkrama dengan keluarga. Leres nya gitu ngobrol meureun jeung incu gitu. Geunaheun lah gitu. Kuliner kayak itu ka dieu. Tapi aya uleman senam berjamaah. Aya senam berjamaah. Uleman cenah ti PKK itu hayu urang senam. Kawagel urang teh ku pangaosan. Tapi ibu-ibu demi menggapai keberkahan dan keutamaan luar biasa berani meninggalkan kesenangan-kesenangan dunia dan ini bukan hal yang biasa melainkan luar biasa. Salah satunya ibu-ibu, bapak-bapak, Allah akan berikan tiket untuk menghuni surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Harayong lebet surga hayong. Hayong maot ayeuna. Tah eta ya. Sore ke pengawasan subuh bazinya gitu esek urang mah Gusti mode kieu abdi naros ya ka ece mending awak teh sehat duit pas-pasan punten artos seueur tapi ririwit mangga emutan bari meuli nu mana teu aya pilihan katilu ieu masuk jadi ngadarak diri belot ai palabahan para said hayang nu mana ece teh wih subhanallah nya cenah ustad awak sehat cenah duit loba eta rudet nanti urang mah apaan pilihan lagi mau dua bentar di pasihan sehat tapi artos teh pas-pasan bener ya aya urang teh ririwit duit loba kinten-kinten hoyong nu mana ari ece pilih nu mana oh hes mantap sehat wios artos oge sepakatnya beda dumejeng nanya da kitu rudet najawi nya kitu dibere ati hayang yang ampela aja. Baik, Bapak Ibu hadirin, itu poin pertama. Kita kenal dengan Ramadan dengan sebab tadi. Yang kedua, ternyata Bapak Ibu, Ramadan untuk sebagian kaum muslimin yang betul ya, betul memiliki hati ini sangat dirindukan. Kenapa? Karena setiap malam tadi Allah Subhanahu wa taala bebaskan para penghuni neraka. Cik abdi bae naros. Ai neraka parantos aya nu ngeusian ayeuna. Teu halau ai neraka tos aya nu ngeusian. Ibu-ibu ti palimananya nu ngeusianana. Aya kitu we ati malaikat. Da teu aya akan punten. Surga neraka teu acan aya nu ngeusian. Nah, cenah atuh aya riwayat walillahi uttaqa'u minan nar wa dzalika kullal lail. Bagi Allah Subhanahu wa taala di bulan Ramadan dan setiap malam akan bebaskan para penghuni neraka.
dan itu hanya ada di bulan Ramadan di setiap hari. Perkara sanana, siapa yang dibebaskan? Kapan anu geus siaran teh acan aya. Nabi bade gitu, bade ngabring ka ditu teh. Gitu. Tiketna kita acan mese. Terus siapa yang Allah bebaskan? Yang dimaksud, berkata Imam Al-Munawi, yang dimaksud adalah Allah akan bebaskan orang-orang yang sudah terdata menjadi penghuni neraka. Jujur abdi naros, dinten amal-amal urang ya sadi dinten pantesna pinarakaeun pi surgaeun. Waduh, beda. Mudah-mudahan diampura bohongna. Gusti pi surgaeun cenah pisan siap ari kitu lah ya. Siap eme gancang. Katakanlah kita sadar bahwa aduh sigana pinarakaeun hungkul gitu. Aduh Gusti. Gitu pinarakaeun. Duh, kumaha. Berarti sudah ada nama kita. Sudah dicatat menjadi penghuni neraka. Masuk bulan Ramadan, kemudian janji Allah akan dibebaskan dari api neraka. Jangan-jangan Bapak Ibu, kita yang maksimal di Ramadannya, yang kena dengan Ramadan itu, kemudian mendapatkan bagian daftar khusus orang-orang yang Allah bebaskan dari api neraka. Amin deh. Kena tuh. Orang tetes saya catatan di neraka. Dumeh orang ayak di Ramadan, bari total orang ibadah di Ramadan, akhirnya nama kita dihapus. Subhanallah. Itu yang kita rindukan Bapak Ibu. Demi Allah Bapak Ibu mau yang sanggup bagaimana dahsyatnya siksa neraka. Ulah naros Ustaz cenah kumaha ripuh, paling ripuh siksa neraka ulah naros gitu. Dan nu paling sederhana, nu paling ringan siksa api neraka, kata beliau Rasulullah SAW, kalau seandainya ya, seseorang memakai sandal neraka ngagolotok mastaka urang. Cikin kinten eta ringan teu Bu siksa kitu. Bade naros kumaha nu rongkahna siksa neraka moal. Dan nuringan aja sapertos gitu. Tekedah naros kumaha nu paling abot siksa neraka. Datang Ramadan sekali lagi oleh malaikat didata jamaah Darul Muhajir satu persatu disodorkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kata Allah, bebaskan orang-orang ini dari api neraka. Kenapa? Karena dia masuk di Ramadan, total di Ramadan, pengawasan ayat beri turunutan, kemudian total berjamaah ada 5 waktu di Darul Muhajir. Bebaskan orang ini dari api neraka. Alhamdulillah. Kan kena hari itu. 2. Yang ketiga, kenapa Ramadan dirindukan? Bapak Ibu, amaliyah ibadah kita di luar Ramadan sudah ada batasan-batasan ganjaran. Umpama kalau membaca Al-Quran, mohon izin ibu-ibu ustazah mana, berapa pahala yang Allah berikan untuk membaca Al-Quran? Halo, ada yang tahu? Paling mana ustazah? Ada yang tahu bapak-bapak berapa pahala membaca Al-Quran? Halo, setiap ayat Allah berikan berapa? Mas, 50? Masya Allah. Gagahnya dikasih 50 resep. Ya. Apakah Allah balas pembacaan Al-Quran itu setiap ayat atau setiap huruf? Wih, subhanallah. Setiap huruf Allah kasih berapa? Masya Allah, 10 kebaikan. Di akhir amsalihah. Allah batasi di luar Ramadan. Ketika Bapak Ibu beribadahnya di Ramadan, Bapak Ibu saum di Ramadan, kata Allah, fa innahu li wa ana azidih. Ramadan itu untukku, mohon izin, aku tidak akan batasi pahalanya, aku yang akan langsung memberikan pahala untuk orang-orang yang saum. Subhanallah. Tidak ada batas Bapak Ibu. Pami urang sumping pengawasan di luar Ramadan jelas pahala nasa gitu. Lebat urang ngiring pengawasan di bulan Ramadan, yudha'afullahu liman yasha. Allah Subhanahu wa taala akan berikan berkali-kali lipat pahalanya. Mana dasarnya? Dalam satu riwayat yang sahih. Kata beliau Rasulullah SAW, umratun fi Ramadan ta'adilu hajjatan naik. Siapa orang yang umroh di bulan Ramadan,
maka setara dengan hajian bersamaku, kata Rasul. Subhanallah. Padahal umroh dilakukan di bulan Ramadan, maka Allah lipat gandakan pahalanya. Bapak Ibu hadirin, bagaimana mungkin para perindu surga tidak rindu dengan lipatan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, urang teu pami sumping kenceleng punten abi bari naros ieu mah. Kadu artos 7.000 akang teh. Kenceleng ngalangkung. Kinten-kinten 5.000, 2.000 nu lebat. Wih, geuning jujur pamarinya. 2.000 cenah Ustaz. Ari aja sami. Ente cenah teu pati beda. Ya Allah, ari ka toilet teh sabarang ngalebetan kenceleng ka toilet 2.000, ka surga oge 200.000 atuh ari eueuh. Kenceleng masjid 2.000, ka toilet 2.000. Sudikah kita menyetarakan antara toilet dengan surga? Halo? Tegakah kita memposisikan toilet dengan surga? Halo? Dari mulai detik ini, kaitan urusan akhirat, kaitan urusan surga, dahulukan dengan yang utama dan yang lebih mantap. Model kieu, si akang gaduh 15.000 artos dina pesak poe Jumat. Sirintil kenceleng gurusuk. Cabut anu 5.000. Allahu Akbar. Ingat pengajian tarhib Ramadan harita. Haring mu ngahinakeun surga, asupkeun deui 5.000, nyabut 100.000. Allah sia kaasupkeun. 100.000 kaasupkeun, tah rek nyapot anu 10.000. Poho riweuh eta. Aduh kumaha balik ka imah bari baeud. Bapak aya naon? Mama sia cilaka nyebut teh. Ngasupkeun 100.000 kana kenceleng sodako. Ya Allah, disebut cilaka. Gusti. Nah seuri di dieu siga nu aya nu rumasa. Karena hati kita belum ditarbiyah oleh Ramadan, belum terbentuk dan terbangun bahwa wa ma anfaqtum min syai'in, kata Allah, wa huwa yukhlifu. Tidaklah kalian menginfakkan apa yang kalian infakkan kecuali Allah akan lipat gandakan. Dan kata Rasul, ma naqasa min malin bisadaqatin, tidak akan berkurang harta dengan sebab disedekahkan. Jadi moal nyebat cilaka ayeuna mah ngasupkeun 100.000 teh moal siap, catat pada DKM. Catat pada DKM. Insya Allah tilu ke orang bibitah heula kerasnya meh greget eueuh teh Ramadan teh akan teh aduh semangat Ramadan. Mam, silakan Bapak Ibu cari di sini kalimat terakhir. Bulan mana dari 12 bulan milik Allah yang Allah hadirkan satu malam, yang manakala Bapak Ibu beribadah di malam itu, ya, kemudian berpadu dengan hadirnya malam 1000 bulan Lailatul Qadar, yang otomatis amal ibadah yang kita lakukan bertepatan dengan Lailatul Qadri tadi sebanding kita ibadah selama kurang lebih 83 tahun 3 bulan. Halo, ayah nu Yuswana 80 tahun mana ngacu? Akang mana 80 tahun ayah di dia? Subhanallah. Cekap bapak sang ibu nyileuk dina wengi eta eusian ku ibadah, maka pahala bapak ibu yang beribadah di malam itu sebanding dengan pahala bapak ibu selama 83 tahun 3 bulan. Subhanallah, ajib luar biasa. Dan itu tidak akan Bapak Ibu temukan illa fi syahri Ramadan, kecuali hanya ada di bulan Ramadan. Ke atas Bapak Ibu, jantan maknya aya nama teu sono ka Ramadan teh. Cik urang cek deh nama sarana sumping Ramadan. Halo. Aduh Ustaz itu skima. Sono pisan sono. Wios rada hese gitu jam buka jam sahur teu gaduh artos wios ulah bari baud wiosna gitu wios nu penting mah cenah nepi cenah ka Ramadan. Luar biasa. Abi gaduh rerencangan tos sepuh anjeunna pensiunan dokter ya tos teu praktek deui
tanahna Pak Haji di Soreang di Tonggo hektaran luar biasa. Kepala putrana sami pas jalankan dokter sadayana anak sarang simkuring kusimkuring ditaros Pak Haji naon kahayang Pak Haji anu acan katedunan naon acan usada kurang rasana imang geus pabalatak klinik-klinik buka incu geus raya naon atunya teuing geus di kahayang aya pokona macam hiji kahayang teh mudah-mudahan bisa nepi ka Ramadan tahun ayeuna ditaruh ke simkuring nah Pak Haji enteng teh kahayang teh enteng gitu hayang nepi ka Ramadan ieu rumasa umur geus positif 78 tahun teu apal cenah teu iraha ku Allah dicabut ieu usia atuh hayang ketika Ramadan tahun ini masih ada kesempatan hayang memperbaiki hari-hari dan ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ini yang sangat luar biasa. Jadi kahayang teh hayang ku Allah didugikeun ka bulan Ramadan. Karena tadi rindu Bapak Ibu. Rindu luar biasa. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kalau sudah kenal dengan Ramadan dan beberapa hari lagi kita tinggal menghitung hari Ramadan akan menyapa kita. Ramadan akan singgah menghampiri hari-hari kita. Akan mengetuk pintu-pintu rumah Bapak Ibu Ramadan teh. Bade dibukakeun moal panto bumi bade. Aslina bade disambut bade siap. Upami bade dibukakeun panto bumi bade disambut eta Ramadan pertarasanana bagaimana cara kita menyambut Ramadan. Mangga eta mah kitu. Da waktosna seep tadi Pak. Gitu. Di pasian juga tabu 11 tadi. Jadi PR-na punten Bapak Ibu masih ada waktu ke Ramadan bagaimana bekal terbaik ya, untuk masuk di bulan Ramadan sehingga Ramadan tahun sekarang jauh lebih berkualitas ketimbang Ramadan sebelumnya. Maka Abi masih ada bocoran ya. Dari 8 persiapan terbaik itu Abi masih satu bocoran yang sangat kita mesti catat ya di dalam hati sanubari. Persiapan terbaik untuk Ramadan berkah itu adalah siapkan hati, benahi hati, perbaiki hati untuk datangnya bulan Ramadan. Cenah Ustaz makin yang guru nyiapkeun hati dari puasa mah urusanna beteung jeung pesak itu beteung kosong gitu pesak pinuh meureun gitu yang balanja buka urusan jeung hate bentar Bapak Ibu kalau boleh jujur siang hari ini yang Allah panggil itu orang beriman tadi sedangkan iman itu tidak terlihat dan posisinya di dalam hati. Maka para ulama sepakat yang mesti kita siapkan untuk supaya Ramadan kita berkah, siapkan suasana hati berdamai dengan penyakit-penyakit hati yang selama ini menghinggapi hati kita. Bentar. Anu masih kene panas tingali batur menangka bunga beresan tepati resep ningali batur bunga ningali batur ripuh aya nu kitu sakali deui urang ngalamun atuh bunga ningali batur ripuh sanes ripuh ningali batur bunga aya nu kitu alhamdulillah ieu mah jamaah di ditu eucuk jamaah di luar kan ayeuna keur aya di dieu selesaikan bereskan urusan itu. Apapun perkara noda-noda hati berupa dosa maksudnya selesaikan sebelum datang Ramadan. Bapak Ibu, Ramadan hari-harinya akan mudah kita lalui manakala disertai kasih sayang Allah. Dan kasih sayang Allah terhalang dengan sebab ada penghalang berupa dosa. Dan dosa tempatnya dalam hati kita. Beliau alaihi salatu wassalam sampai menggambarkan pelaku dosa kalau dia berdosa sekali maka
nukitat sauda fi qalbihi, ada titik noda hitam di dalam hati. Kalau seandainya dia istighfar, bertobat, maka bersih titik noda itu. Tapi ketika terus dia berdosa, ya, kemudian titik-titik noda hitam itu semakin banyak, hatta ya'luwa qalbahu, sampai hatinya tertutup oleh titik noda hitam itu, sudah tidak berguna lagi pengajian, targhib, tabhim, tos berguna. Lan bahagia ditutup pantohaten. Yang dibahasakan oleh Allah Subhanahu wa taala, bal rona ala qulubihim bima kanu, aduh watuluna ya tulungan bantuan bima kanu ya, subhanallah, barakallahu fiik. Ya paling terlah ibu-ibu, subhanallah ya, lu pinter mah bentarnya bima kanu yaksibu, bentar hidung hatena mau biasa. Maka hoyong abdi itu cenah hoyong khotam Al-Qur'an, naon deui cenah abdi hoyong gemar bersedekah, naon deui cenah hoyong tiasa tahajud qiyamul lail di Ramadan teh, pret bohong moal bisa. Naon margina? Unsur perangkat lunaknya tidak diperbaiki sebelum datang Ramadan. Betul. Ece gaduh masalah jeung tetangga beresan. Cenok kadi gerasa kadi sakedeungnya aya naon cenah Bu Haji sakedap. Ibu teh rumasa kamar teh ngomongkeun cenok hampura ya, hampura ieu cerek Ramadan, aduh sieun teu gampil ibadah pada dosa hampura. Oh Bu Haji nu ngomongkan abdi teh pasti bingung, ari ngomong salah teu ngomong salah, aduh bingung. Sabara kali Bu Haji teh ngomongkeun abdi, uyos teu kedah terang aya di abdi catatan nama Gusti. Saking sering dah ngagosipna. Setidaknya kita lepaskan beban Bapak Ibu. Abdi benaros. Biasanya yang paling dekat ya, sering berinteraksi dengan itu kadang-kadang kita berbuat dosa. Berarti pamicara ge sesereun dosa ka saha? Subhanallah. Pami aja kata alhamdulillah nuhun atau irumaos mah wangsul ti dieu sanes cepeng panangan bojo akang tetep socana siap akang nam ka jeung seuri. Allah cenah usar gara rete kitu tuh nya da urang mah riweuh atuh da bade kumaha nya teu kedah kitu ge atuh ngaWA mamah hampura bapak Allah es tara-tara ya naon bapak tumben cenah dah gitu dijawab deui ku salakina teh aduh aing mah hari jujur jadi salah teu jujur da atuh bakal mah dihampura ku Allah mah bapak teh kamari tabligh akbar di pengajian terus asa kakepret gitu ku materi rumasa bapak teh hukum ka mamang geus puluhan tahun teu pernah mere bunga bisa teh mere budak we tuluy geus reuneuy budak ti bapak teu bisa mere bunga kumaha tah cek istrina tukang ngaji bapakna teu kudu nyeri hati jeung teu kudu asa rumasa salah ka mama da mama ge kira-kira mun kitu geuna teh para saya lain urang mah molotot gitu ka pasangan teh rasana urang nu paling bener pasti lapokan masalah laki nu salah teh kayak kitu ari aja pon kitu urang sebagai suami urang peda urang rijal asapang bener pokona awe mah cicing dihandap urusanna lah ulah bariweuh da urang teh cenah lalaki kudu luhur teu tiasa kitu. Yang utama kata Rasul, yang paling pertama meminta maaf. Subhanallah. Eta mah bade dihampura, bade henteu. Bade diwaler WA bade henteu. Bodoh amat. Yang jelas kita sudah meminta maaf. Siap ibu-ibu? Oh, apa siap? Bade ibu-ibu, bade bapak nu ti payun-yungkeun hapunten. Aduh, sorry, dia dulu dong, banyak dosa.
palebah gitu muncul egois. Sekali lagi kita berdamai menjelang Ramadan karena keutamaan Ramadan jauh lebih besar ketimbang keegoan kita. Berdamai dengan hati kita, selesaikan urusan-urusan hati kita berupa dosa-dosa selama ini. Nunggara duh mitoha sok lolaan eta mitoha kalian diomongkeun gitu paparin ku urang sacan Ramadan beresan pokokna mah baru dak kumpulkeun ku akang sareng aja. Hadir mana si Dede, mana si Teteh, kumpul kabeh bapak rek ngomong disampaikan ya. Dan ini luar biasa dan jarang terjadi seperti ini. Kalau seandainya sudah selesai nanti terasa hati kita ngemplong bentennya pami orang tas nyeukeun hapunten ngemplong teu ngemplong gitu komo bari dihampura. Sehingga pas datang Ramadan insyaallah taala kita akan bisa mudah untuk melaksanakan amal-amal solih dengan izin Allah karena sebab penghalang amal solihnya Allah sudah ampuni. Cek si akang teh Ustaz pamohalan cana Allah ngahampura. Ustaz teh apa? Akad teh tukang bobok, tukang tarok sakapeng nyolok jero. Pokoknya preman jadilah, preman kahot pokoknya era akang rek nincak karpet masjid saking loba dosa. Udah seberapa banyak pun dosa dan masa lalu kita demi Allah kata Allah wala ubali in yastaghfiruni warajautani, kalau seandainya engkau datang menghadap kepadaku merengek memohon ampun maka ghafartulah wala ubali, aku akan ampuni dosa-dosanya, aku tidak akan pedulikan sebanyak apapun dosa-dosanya. Surah gitu kan bageran Allah beda jeung cara ge eceu kan gitu karena udun beuki karena gawe mumul pan gitu kalau bawa urang minta hampura teu pati hayang itu ngajawab heueuh di hampura naon sababna sulit hatena naon bukti sulit leutik eta tuluy awakna teh siga patot tepi ka ayeuna saha cara ge urang eta teh gara sok tinggal ku eceu rongsen cana ka rumah sakit leutik wae pan curiga urang teh awak salaki nah leutik wae gara sok cobi rongsen pan di rongsen mah jelasnya katinggal aya foto blak teh di print foto foto urang keur molototan salaki wah sairna teh oh iya sing goreng faktor penyebab teh atos tos teu kenging pulutat molotot ka caroge teh ayeuna siap teu kenging suntak-sentak siap punten nitip ieu Ramadan lebar. Kalau kita tidak bisa berdamai dengan hati kita, sekali lagi Ramadan tidak akan bersemi indah. Maka sekali lagi poin yang pertama dari yang 8 persiapan Ramadan, selesaikan urusan dosa-dosa kita dengan jalan taubatan nasuha. Insya Allah Allah akan mengampuni. Lihat Bapak Ibu dalam surah Al-Jumar di ayat 53, subhanallah. Sampai Allah tegaskan, kul ya ibadiyallati, wahai hamba-hambaku yang dia itu asrof ya ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, wahai hamba-hambaku yang melampaui batas di dalam berbuat dosa, la taqnatu min rahmatillah, jangan berputus asa dari kasih sayang Allah. Eta saur Allah margina karena Allah itu yaghfiru dzunuba jami'a, karena Allah akan mengampuni seluruh dosa. Subhanallah. Mudah-mudahan wangsul ti dieu akang ece ibu bapak sadayana dihampura ku Allah dosa-dosana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Turta dipasihan ringan, dimudahkan hari-hari di Ramadan nanti. Amin. Selanjutnya mudah-mudahan Allah sampaikan kita di bulan Ramadan bari dina kayaan sehat. Amin. Awak sehat. Amin. Rezeki berlimpah. Amin. Budak berkah. Amin. Ya, pamajikan oge solihah insya Allah. Bapak Ibu hadirin yang saya cintai karena Allah, barangkali itu ya.
Sekedar saling mengingatkan menjelang Ramadan, tak seberapa materi yang saya sampaikan, kebenaran hakikatnya dari Allah Subhanahu wa taala, kesalahan tidak keluar melainkan dari diri saya pribadi. Aku qouli hadza. Selamat Bapak Ibu yang hadir siang hari ini, insyaallah mendapatkan tiket untuk masuk di gerbang Ramadan. Amin. Barakallahu fikum. Sehat selalu dan jangan lupa bahagia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh gitu, siap.